Meraba, sayğılı seyirciler, mubarek Qurban bayramı epiñiz içün hayırlı olsun! Bugün Qırım işğaliniñ 575-nci künü, efirde Zaman, studiyada Şevket Namatullayev çalışmaqta. Bugün Qırım blokadasınıñ beşinci künü. Üç sıñır keçitiniñ iç birinde yük arabası yoq. Herson militsiyası bildirgenine köre, sıñırnı 170 militsiya hadimi qaravulay. Şimdi Çangar sıñır keçitinde Gülsum Halilova buluna, o soñki haberlernen tanış etmege azır. Aqşamlar hayırlı olsun! Çanğar sıñırında bugün bayram, saba namazından soñ qurban çalındı, etlerni muhtac olğanlarğa darqattılar. Aktivistler, aktsiya iştirakçileri ve Qurban bayramnen hayırlamağa kelgen episi insanlar bir sofra başında toplaştı. Adet üzre plov pişirildi. Bugün birinci kere Qurban bayramını mına böyle yerde keçiremiz. Bayram qavesinde mına mında içtik birinci kere bugün. Er kesge bayram mubarek olsun! Pribıvayut postoyanno, rejem, otpravlâyem na Kalançak, na Çaplınki. Çanğar sıñırına Ukraina vilâyetlerinden insanlar kelmege devam ete. Misal olaraq, bugün Geniçesk rayonınıñ iş adamları ve Mariupol Maydanınıñ volontörları keldiler. Mı vezem oçen mnogo eto gruza, mı vezem oçen mnogo gumanitarki, tak skajem, tam i i pişça, i i odejda, i i vse, i vse, çto neobhodimo zdes. Mı na neskolko dney zdes kak minimum hotim ostatsya. Umumen alğanda, Çanğar sıñırında er şey sakin, furalar mında yoq. Aqşam üstü meraqlı bir adise yüz berdi. Pravıy sektor aktivistleri bazarda Rusiye bayrağını kördiler ve onı boyaladılar. Bu aqta Pravıy sektor batalyonınıñ komandiri ne aytqanını seyir etmege teklif etem. Kakoy privet, takoy otvet. Kak oni tam postupayut s ukrainskim flagom, çto oni protiv daje çut li ne do sudimosti idöt. Pojaluysta, rossiyskiy. Mı normalno obraşçayemsâ, vidite, niçego ne sdelali, prosto zakrasili. Mı mirolübivıye karateli, vse normalno, vejlivıye pravoseki. Vse çötko, slava Ukraine, rebâta, vse, rabotayem dalşe. Bugünki künge malümatlar mından ibaret, studiya. Çoq sağ ol, Gülsum. Kalançak ve Çaplınka sıñır keçitinde olğan vaziyet aqqında Elvina Seytbulayeva ikâye ete. Kalançakta yük maşinaları yoq, Çaplınkağa kelgende tek bir fura tura. Mında o bir aftadan berli, ne qadar vaqıt daa turacaq, belli degil. Çaplınka tarafında olğan neytral territoriyasında sekiz fura kördik. Olar Qırımğa ketken yol çetinde turalar. Sıñır keçitinde çadır quruldı, mında batalyon askerleri hızmet ete, furalarnı teşkereler. Ekseriy alda olar çoqusı yarımadadan keleler. Yük maşinalarınıñ aydavcıları böyle teşkerülerge añlayışlı yanaşalar. Da na menya, na menya znaete, po barabanu, ya prosto poражаюсь s etoy strany, s etogo vsego i prosto çto tam, kak tam, samое, ştob ne bylo voyny, pravilno? Ne, ne hoçu. Ştob tovar ne vıvozilsâ kakoy-to, vse ostальное ne vıvozilось ottуда. Nu, ştob ne vıvozili iz Krıma to, çto tam est, grubo govorâ, eto, proşçe govorâ, kak nazıvaetsâ, kontrabandu. To, çto zdes mı ponimaem şças, eto bylo populârno do etogo vremeni. Sıñırğa Ukraina halq deputatı Sergey Kunitsın keldi, özü qırımlı, Afğanistan cenk iştirakçisi, batalyon askerlerinen körüşti. Aytqanına köre, Herson vilâyetinde eki yarım biñ Afğanistan cenk veteranı ve o qadar ATO iştirakçileri bar. Kerek olsa, olar yardım köstermege azırlar. Grajdan blokadası Qırım meselesi unutılmağanını añlağanına imkân bere ve Ukraina Qırımnı mıtlaqa qaytaracaqtır. Rossiyskogo rukovodstva byla zabıtь za voynoy na Donbasse Krım. I taki ego zabıli, vı znaete. A seyças vot eta aktsiya, kotoruyu krımskiye tatarı organizovali, ona dala ponять vsem, v tom çisle Organizatsiya Obedinennıh Natsiy, Evrosoyuzu, Soedinennym Ştatam, o tom, çto nikto pro Krım ne zabıl, i v pervuyu oçeredь korennoy narod. Sıñırğa VDVniñ 95-nci brigadasınıñ askerleri keldi, Ukrainanıñ bütünligini Donbassnıñ eñ sıcaq noqtalarında cenkleşeler. Al-azırda olar işğal olunğan yarımadanıñ sıñırlarındadır. Mı priyehali, vo-pervıh, rebâtam, rebâtam privezti pokuşat i razuznat obstanovoçku, ştob mojno bylo proizvodit rotatsiyi zdes. Вот самое главное наше движение. Ротация, чтобы люди... Чтобы люди приезжали сюда, знали, куда они едут. Мы берем у старших э, номера телефонов, чтобы можно было созвониться, чтобы нас ждали, допустим, в определенный момент, когда они позвонят, скажут, надо люди, мы можем людей привезти сюда. Вот так. Muqaddes Qurban bayramı Qırım sıñırında da qayd etildi, şorba ve plov azırlanıldı, bol sofra donatıldı, aktivist ve sıñırcılarnı çağırdılar. Aytqanlarına köre, olar böyle bayramnı ilk sefer Vatandan uzaqta qayd eteler. Koneçno, hotelos bı eto vstreçat doma so vsemi svoimi rodnımi, blizkimi. Mı s fevralâ mesyatsa nikogo iz svoih ne videli. Oçen bolno bıt râdom, ças yezdı i ne popast domoy. Canlı plov. Plov, prigotovlennıy s duşoy i pri pomoşçi vseh narodov. Mojno eşço nazvat plov imeni drujbı narodov. Devamlı grajdanlıq aktsiyası sentâbrniñ yigirminde başlandı ve devam ete. Bu tek yük maşinalarına ait ve olarğa yol qapatıla. Aktsiya başında üç sıñırında nevbette tahminen 500 fura tura edi. Elvina Seydullayeva, Eldar Esmatov, Zaman, ATR. Qırımtatar halq lideri Mustafa Cemilev bildirgenine köre, aktivistler qapar almaycaqlar ve iç bir yük arabasını Qırımğa keçirmeycekler. Cemilevniñ fikrine köre, aşaytnı tek siyasiy mabuslarğa deñiştire bileler. Qırım işğali olğanından bir yarım yıl keçti, lâkin yarımadanı Ukraina imayesine keçirüv yekâne strategiyası alâ daa işlep çıqarılmadı. Böyle fikirni Qırımnıñ sabıq turizm naziri, şimdi ise Ukraina aşayt naziriniñ mesleatçısı Aleksandr Liyev bildirdi. Onıñ fikrine köre, cemaat aktsiyaları Qırım qaytaruvını çoqqa devam ettire bile. O emin, devlet seviyesinde qararlar almaq kerektir. K ogromnomu sojalenyü, segodnâ vlast delayet menşe, çem obşestvennost v voprosah vozvraşçeniya Krıma. Vse, çto kasayetsâ initsiativı, v tom çisle Refata Abdurahmanoviça po povodu svobodnoy ekonomiçeskoy zone v Hersone, podderjivaem polnostyu, deystvitelno oçen horoşaya initsiativa. Eto dast seryoznyy tolçok dlâ razvitiya vot etoy vot raznitsy, oşçutimoy raznitsy mejdu ukrainskoy podkontrolnoy territoriey i nepodkontrolnoy territoriey Ukraine, i eto budet тоже osnovoy dlâ vozvraşçeniya Krıma. Ukraina Nazirler Şurası Qırımğa kirüv ve çıquv qaidelerini deñiştirdi. Endiden başlap çetel jurnalistleri, uquq qorçalayıcılar ve halqara akimiyetke alâqası olmağan teşkilâtlar Qırımnı qolaylıqnen ziyaret ete bilecekler. Bunen beraber, çetel vatandaşları tasil, diniy merasimlerini ve Meclis keçirgen merasimlerni ziyaret etmek içün Qırımğa kire bilecekler. Dünya musulmanları Qurban bayramını qayd eteler. Qırımda raatlıq künü, lâkin AQR akimiyeti ise bu bayram kününde raatlıq ilân etmege red etti. Aqmescitniñ Kebir camisi kelgen müminlerni sığdırıp olamadı. Bayram namazını müfti muavini Ayder İsmailov keçirdi. Bu sene bayramnı sentâbrniñ 24, 27 künleri qayd etecekler. Bayram namazları Qırımnıñ er bir köşesinde keçirildi. Bağçasarayda bayram namazı nasıl keçkenini bizim nevbetteki levhamızda köre bilesiñiz. Bağçasaray sakinleri bayram namazını adet üzre Hanlar ve Orta camilerinde qıldı. Hatırlatmaq kerek ki, on sekizinci asırğa ait tarihiy yadikârlıq sayılğan Orta camini tamirden soñ 2013 senesi açqan ediler. Qırım musulmanları içün bayram namazınıñ vaqtı saat yedi on beşke belgilendi. Han camisiniñ imamı Sabri Suleymanov er kesni namazğa çağırıp, daa bir kere ibadet qaidelerini hatırlattı. Bayram hutbesinde imam bu muqaddes künlerniñ emiyetligini bildirdi, bu künlerni nasıl keçirmek, nasıl işlerni yapmaq kerekligini añlattı. Yüce Rabbimiz Kevser suresinde Quranda Rabbin içün namaz qıl ve qurban kes dep emir etmektedir, buyurmaqtadır. Sevgili Peyğamberimizden Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizden qurban aqqında bir sual sorağanda Peyğamberimiz şöyle ayta, aytqan edi, İnsan oğlu Qurban bayram kününde Allah içün qurban kesmekten daa güzel, sevimli bir iş yapqan olamaz dep cevabını aytqan edi. Orta camisi aman-aman toldı, mında em üykenlerni, em de kiçik qardaşlarımıznı körmege mümkün oldı. Namaznı keçirgen Nuri efendi müminlerni hayırlap, Qırımdaki tınçlıq ve barışıq içün Yüce Rabbige dualar etti. Bu künlerde, ebet, quvanç künlerde epimiz bir-birlerimizni körgende sevgi, ürmet, merhamet ile betimizden külge ayırılmayıp, beyramlaşıp, selâmlaşıp, hayır şeyler tilesek, o qadar yahşıdır. Namazdan soñ musulmanlar biri-birini hayırlamağa aşıqtı. Qurban bayramı er vaqıt bir de bir müim, çoq emiyetli ve sevaplı işler yapılmasınıñ sebebidir. Torunlar, endi barsaq, endi torunlar episi beklep oturadır. Birer qave, inşallah, biram qavesi içecemiz cümleden beraber. Qonşu qonşulardan, dost, soy-soplardan barıp añacamız. Olar kelecekler, bizler oradan oturacamız. Allahqa yapacağım ibadetimiz em camide, Em üyde Alla qısmet etse, qoyumız kesilecek, bütün qorantanen beraber olacağımız, bütün soy-aqrabalar kelecek, biz bularnı körecemiz, qartbabalarımıznıñ, bitalarımıznıñ qollarını, ellerini öpecemiz. Bu eñ büyük sevinç bizim içün. İbadetlerden soñ musulmanlar qurban çalalar. Qaideler boyunca qurban etini faqırlarğa, muhtaclarğa dağıtalar. Malüm olğanı kibi, sentâbrniñ 24-ünden 27-sine qadar, yani bayram künleri, Qırımda yigirmiden ziyade çeşit tedbirlerniñ ötkerilmesi planlaştırıldı. Bu em sport yarışları, em balalar içün merasimler. Tedbirlerniñ ekseriyeti Qırım camileri yanında ötkerilmesi belgilendi. Edem Ablâzizov, Riza Bağçasaraylı, Zaman ATR. Qurban bayramnı Aqmescitniñ Borçoqraq qasabasında tantanalı şekilde qayd ettiler. Yarışlar, ediyeler, tatlı yemekler ve eglenceler, bu episi bugün Qurban bayram çerçivesinde Borçoqraq sakinleri içün teşkil etildi. Caminiñ yanında esasen balalar toplaştı. Na Qurban bayram podarili podarki, mne oçen nravitsya, eto samıy glavnıy praznik dlâ musulman. Bayramnı yerli faaller, meclis ve müftiyat teşkil ettiler. Bütün eglenceler balalar içün bugün bedava. Balalar bizim müitimizi, bizim bayramımızı sezsinler, bizim bayramlar nasıl keçirile, Qurban bayramı nasıl bayram olğanını olar bilsinler, kelecekte olar da bunı devam etsinler. Yerli sakinler qorantalarınen bayramğa teşrif buyurdılar. Namazdan soñ ebet bunda keldik, çünki cemaatnen bayram qarşılamaq ve bayramlaşmaq daa da meraqlı, daa da şeñli. Onıñ içün ailemnen, balaçıqlarımnen birinciden camige keldim. Umumiy merasimden soñ musulmanlar Qurban bayramını ailelerinen beraber qayd etecekler. Bugün balalarım kelecekler, toplaşacaqmız. Bugün bir kiçik torunımnıñ doğulğan künü, eki yaşına, kak raz bayram kününe rast keldi. Feruza Nejmedinova içün bugün ayrı bir bayram. Keçenleri o, Quran oqumağa başladı ve bugün onı ilk muvafaqiyetleri içün mukâfatlandırdılar. Bizge bugün Quran berdiler, bek eto, ğururlandım. Sağ oluñ. Qurban bayram musulmanlar içün eñ müim bayramlardan biridir. Quranda yazılğanı kibi, İbraim peyğamberge Cebrail tüşünde kelip, Allahnıñ emirini seslendirdi. İbragim oğlunı qurban olaraq Allahqa bermek kerek edi, ve İbraim buña razılıq berdi. Böyleliknen öz sadıqlığını tasdıqladı, ve Allah oğlan yerine bir qoynı qurban etmege emir berdi. Elimizden kelgeni qadar bu bayram, başta men olmaq üzere ve yaqınlarım, elbette, bu fedakârlıqnıñ manasını añlamağa tırışacaqmız. Elimizden kelgeni qadar güzel şeylernen feda etecekmiz özümizni, özümizde bir parçamıznı ve yaqınlarımıznıñ, aqrabalarımıznıñ, sevgen insanlarımıznıñ yanında olıp, olarnen bu bayram sevincini beraber bölüşmege niyetimiz bar, inşallah. Bayram ziyafet ile yekünlendi. Borçoqraqta qurban etinden pilâv pişirdiler. Qurban bayramnı qarşılamaq içün Kiyevniñ merkeziy camisinde qırqtan ziyade millet vekilini temsil etken üç biñden ziyade insan toplaştı. Tafsilâtlıca bizim mühbirlerimiz bile. Qurban bayramğa bağışlanğan bayram namazı Kiyevde Qırımğa baqqanda bir saat keç başlandı. Camini Meclis temsilcileri ziyaret etti. Refat Çubarov namazğa toplaşqan cemaatnı Qırımnıñ qaytmasına işanmağa çağırdı. Bizim dualarımız Qırımdaki musulmanlarnıñ ruhuna da, oradaki musulmanlarnıñ canlandırmaq içün ve Qırımnı işğalcilerden. boşanması içün bizim dualarımızı da oraya qoşayıq deyip, Alla bize nasip etti bu bayramlarğa yetişmege. İnşalla, kelecek bayramlarımız birlikte Qırımda olacaq. İnşalla, biz buña em dualarımızı alıp barayıq ve buña işanayıq. Qurban bayramını işğaldan qutulğan ana yurtumızda, azat olğan Qırımımızda bu Qurban bayramını keçirmege qısmet etsin cümlemizge. Qırım ve Ukraina musulmanlarını Ukraina musulmanlar diniy idareliginiñ müftisi Said İsmagilov hayırladı. Şçıro vitayu naşıh brativ, musulman Ukrainı i musulman Krıma, z velikım islamskim svâtom Qurban Bayram! Nehay Vsevyşniy Allah bude dovolen vamı. Amin. Çeçenistanlı Amina Akuyeva Cohar Dudayev adına batalyonnıñ askeri. O, qırımtatarlarnı bayramnen hayırlap, bu qıyın zamanda sabır etmege tevsiye etti. Mne hotelos bı ih pozdravit s prazdnikom etim velikim i pojelat v pervuyu oçered sabra, pojelat krepkogo imana, vot, i vse-taki, çtobı oni derjalis, vot, nu, bıli ostorojnı, potomu çto vrag, okkupant rossiyskiy, on oçen podl, kovaren, mı po sebe eto znaem uje mnogo let, živem pod ih okkupatsiey, poetomu budte ostorojnı, bratya i sestry, vot, i, no pri etom ne zabıvayte o tom, çto mı dolžnı vse-taki osvobodit vas, i vı dolžnı osvoboditsya, vot, i ya dumayu, inşalla, eto skoro budet. Omar İbragim Ukrainada yedi yıl devamında yaşay. Sudanlı tiş ekimi bu yıl evge bayramlıq barıp olamadı. Qurban bayramnı Kiyevde qayd ete. Drug druga pozdravlâyem, idem v gosti, myaso rezem, kuşayem, şaşlık, hodim v gostyah i tak dalşe. Praznuem kak dolžno bıt, vspominaem naşe horoşe vremya, vspominaem roditeli, vspominaem semya. Paytahtnıñ camisinde bayram namazına üç biñden ziyade çeşit musulman milletleriniñ vekilleri toplaştı. Olarnıñ çoqusı dünyada tınçlıq ve seadetlik olğanına dualar yaptı. Qırımdan vaqtınca köçkenler ise tez vaqıtta Qırımğa qaytmaqnı arz eteler. Lilâ Zinedin, Alim Abdulhairov, Eldar Taraqtaş, Zaman, ATR. Qurban bayramınıñ birinci künü Saudiya Arabistanda qazanen belgilendi. Sıquv ve basuv neticesinde eñ azından 717 insan elâk oldı, sekiz yüzden ziyade yaralandı. Qaza Mekke civarındaki Mina vadesinde oldı, anda ise hacılar soñki hac merasimlerini keçire ediler. Qaza olğan yerde dört biñden ziyade qurtarıcı ve ekim çalışmaqta. Ukraina ve Qırımdan yol alğan hacılar zararlanmadı. Aqyar şeer şura deputatı Vladimir Galiçiyni eki ayğa apske aldılar. Keçenleri onı Kalançak sıñır keçitinde yaqaladılar. Onı devlet hainliginde qabaatlaylar. Qabaatı tasdıqlansa, onı on beş yılğa qadar apste qaldıra bileler. Vladimir Galiçiy Aqyar Rusiye erkânına keçirilmesi ve referendum içün qol tutqan 49 deputat arasında edi. Ukraina prezidenti Pötr Poroşenko resmiy internet saifesinde yañı petitsiya peyda oldı. Qırım Muhtar Cumhuriyetini Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetine deñiştirmege teklif eteler. Petitsiya teşebbüsçisi Şatsilo Leonid Adamoviç. Bu vaqıtqa qadar eki yüzden ziyade insan qol tuttı. Prezident petitsiyağa baqması içün teşebbüs 225 biñden ziyade reyni qazanmaq kerektir. Bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Bu muqaddes bayram künleri soy-soplarıñıznı ziyaret etmege unutmañız. Bayram künleri quvançnen tolsun. Eyliklerde körüşkence.